Rwan damdans chi sydd wedi gwneud peli siocled a cnau cyll. So'r cam gyntaf ydy, mae rhaid ni rostio cnau cyll llawn. Ond fel arfer, maen nhw'n dod hefo'r croen ar. So dwi'n dangos i chi sydd wedi cael gwarad y croen na really hawdd. Mae Richard yn rhostio'r cnau cyll yn y popdy ar 180 gradd am 10 munud. So, unwaith maen nhw edrych fel hynna, sydd ni bowlan. A tra bod nhw dal yn gynnes, rhoi bowlan arall ar ei ben. Gafel yn dyn, a wedyn neu hyn. Wedyn maen nhw'n dod allan yn berffaith. So mae hynna wedi wneud, bit hawdd nesaf. Y weithred hawdd ydy paratoi bag peipio a'i lenwi efo sbred siocled cnau cyll o'r siop. Dwi'n lyfio'r stwff yma. Y cam nesa ydy gwasgu blobiau siocled crwn ar y tin pobi. A gosod y cnau cyll sydd bellach heb ei crwyn yng nghanol y blobia. Yna gorchuddio'r cyfan efo mwy o siocled o'r bag peipio. Rwan, mae rhaid rhoi hein yn y rhewgell am tua hanner awr nes bod nhw'n caledu digon i ni rolio. Wrth i rheini oeri, mae Richard yn mynd ati i feddalu siocled ac ychwanegu cnau cyll man i'r gymysgedd. I'r darn nesaf, da ni angen defnyddio cereal. Rwan, dwi'n cael deud chi pa cereal ar y raglen yma, ond dwi'n defnyddio'r cereal arbennig. Okay? Mae'n gliw i chi fyna. Cynnil iawn, Richard. Malu'r grawnfwyd yn fan sy'n nesa, cynol y siocled o'r rhewgell, ei rowlio'n beli bach a'i gorchuddio yn y grawnfwyd. Yn ola, mae'n gorchuddio'r peli yn y siocled sydd wedi toddi ac yn ei gosod ar rac i sychu. A phan mae'r cyfan yn barod, does na ond un ffordd o'i gosod nhw. Heb anghofio mymryn o sglein i orffen. Felly dyna ni, tŵr o beli siocled a cnau cyll. Dwi angen blasu. A si be de, maen nhw'n well na'r gwreiddiol.